Prynhawn da a chroeso I Oedfa'r Sul a'r trydydd Sul tymor y Pasg. Gadewch I ni wrando ar darlleniad o lythyr cyntaf Pedr. Ac os fel tad yr ydych yn galw ar yr hwn sydd yn barnu'n fydd erbyn wyneb yn ôl gwaith pob un, ymddygwch mewn parchedig ofn dros amser eich alltudiaeth. Gwyddwch nad a phethau llygradwy, arian neu air y prynwyd I chwi ryddid oddi wrth yr ymarweddiad ofer a etifeddwyd gennych, ond a gwaed gwerthfawr, un oedd fel oen di-fai a di-nam, sef Crist. Yr oedd Duw wedi ei ddewis cyn seilio'r byd, ac ymlygwyd ef yn niwedd yr amserau eich mwyn chwi, sydd drwyddo ef yn credu yn niw, yr hwn a'i cyfododd ef oddi wrth y meirw, ac arroes iddo ogoniant, fel y byddai eich ffydd a'ch gobaith chwi yn niw. Gan eich bod, trwy eich ufuddod i'r gwirionedd, wedi puro eich eneidiau nes enyn brawd garwch di-ragryth. Carwch eich gilydd o galon bir yn angerddol. Yr ydych wedi eich geni o'r newydd, nid o had llygradwy, ond anllygradwy, trwy air Duw sydd yn fyw ac yn aros. Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd. O Dduw ein tad, agor di ein calonau ni I dy bwer sy'n symud o'n cwmpas ni, a'r ryngom ni ac o'n mewn ni, nes bod dy ogoniant di yn cael ei ddatgelu yn ein cariad ni tuag at ffrindiau a gelynion, mewn cymunedau a draws newidiwyd gan gyfiawnder a thosturi, a lle gwelir iachad popeth a ddarniwyd gan bechod. Amen. Yr emyn cynta ydy eiddo Diglyn Lewis rhif 554 yng Nghaneuon Ffydd i'r dôn Nottingham. Gorfoleddwn Iesu mawr am y dydd y torodd gwawr, bywyd newydd ddath I ni wedi conquest Calvary. Gorfoleddwn llawen hawn, gwag yw'r bedd a'r nef yn llawn, roddwn yno ti ein ffydd, arwr mawr y trydydd dydd.
Lig 14, adnodau 13 i 35. Yr un diwrnod, roedd 2 o ddilynwyr Iesu ar ei ffordd i bentref Emaus, sydd rhyw 7 milltir o Jerusalem. Roedden nhw'n sgwrsio am bopeth oedd wedi digwydd. Wrth i'r trafodaeth fynd yn ei flaen, dyma Iesu'n dod atyn nhw a dechrau cerdded gyda nhw. Ond doedden nhw ddim yn sylweddoli pwy oedd e, am fod Duw wedi rhwystro rhag ei nabod e. Gofynnodd iddyn nhw, am beth dach chi'n dadlau gyda'ch gilydd? Dyma nhw'n sefyll yn stond, roedd eu tristwch yn glir i'w weld ar eu gwynebau. A dyma Cleopas, un ohonyn nhw, yn dweud, mae'n rhaid mai chi ydy'r unig berson yn Jerusalem sydd ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd yn y dyddiau diwetha yma. Gwybod beth? Gofynnodd. Beth sydd wedi digwydd i Iesu o Nazareth? Medden nhw. Roedd yn broffwyd i Dduw ac yn siaradwr gwych, ac roedd pawb wedi'i weld yn gwneud gwirthiau ryfeddol. Dyma'r prif offeiriaid a'r arweinwyr crefyddol eraill yn ei arestio a'i drosglwyddio i'r Rufeiniaid i gael ei dderfrydu i farwolaeth a'i groeshoelio. Roedden ni wedi gobeithio mai fe oedd y Meseia oedd yn mynd i ennill ryddid i Israel. Digwyddodd hyn echddoe, ond mae yna fwy. Yn gynnar y bore yma, dyma rai o'r merched oedd gyda ni yn mynd at y bedd lle roddwyd ei gorff, ond oedd y corff ddim yno. Roedden nhw'n dweud eu bod wedi gweld angylion, a bod y reini wedi dweud wrthyn nhw fod Iesu'n fyw. Felly dyma rai o'r dynion oedd gyda ni yn mynd at y bedd i edrych, ac roedd popeth yn union fel y dywedodd ynddyn nhw y gwragedd. Ond welon nhw ddim Iesu o gwbl. Ydych chi mor ddwl? Meddai Iesu wrth y ddau, roedd e'n cerdded gyda nhw. Pam dych chi'n ei chael hi mor anodd i gredu'r cyfan dywedodd y proffwydi? Maen nhw'n dweud fod rhaid i'r Meseia ddioddef fel hyn cyn gael ei anrhydeddu. A dyma Iesu'n mynd dros bopeth ac yn esbonio iddyn nhw beth roedd Moses a'r proffwydi eraill wedi'i ddweud amdano yn yr ysgrifau sanctaidd. Pan oedden nhw bron â chyrraedd pen y daith, dyma Iesu'n dweud ei fod yn mynd yn ei flaen. Ond dyma nhw'n erfyn yn daer arno. Tyrd i aros gyda ni dros nos, mae'n mynd yn hwyr. Felly, aeth i aros gyda nhw. Pan oedden nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fwyta, cymerodd dorth o bara, a cadrodd gweri o ddiolch, cyn ei thorri a rannu iddyn nhw. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mai Iesu oedd gyda nhw. Ar foment honno diflannodd o'r golwg. Dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, roedden ni'n teimlo rhyw wefr, fel petai'n calonnau ni ar dan wrth iddo siarad â ni ar y ffordd, ac esbonio beth mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud. Ymhen dim o amser, roedden nhw ar ei ffordd yn ôl i Jerusalem. Dyma nhw'n dod o hyd i'r 11 disgybl a phawb arall gyda nhw, a'r peth cyntaf cafodd ei ddweud wrthyn nhw oedd, mae'n wir, mae'r arglwydd wedi dod yn ôl yn fyw. Mae Simon Pedr wedi ei weld. Yna, dyma'r ddau yn dweud beth oedd wedi digwydd iddyn nhw ar eu taith, a sut wnaethon nhw sylweddoli pwy oedd Iesu wrth iddo dorri'r bara. Diolch yn fawr i Heledd am y darlleniad hwnnw. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw yn tad, rydyn ni yn rhoi diolch i ti yn bod ni'n medru parhau i ddathlu yn ystod tymor y Pasg am y bywyd newydd a unllwyd i ni drwy atgyfodiad
Iesu Grist. Diolch bod calonnau y disgyblion yna ar y ffordd i Emaus ac wrth dorri'r bara wedi I cynhesu mewn ffordd ryfedd oddi mewn iddyn nhw pan I nhw gyfarfod â Iesu. Yr Iesu byw, yr Iesu atgyfodedig wedi dod i'w plith nhw, wedi toddi I hiraeth a'i tristwch nhw a wedi rhoi gobaith newydd iddyn nhw am y fywyd, am y fywyd heddi, am y fywyd yfori, am y fywyd yn y fuchedd hon a thu hwnt i'r bedd. Diolch am y fath ryfedd lawenydd yr wyt ti yn ei roi I ni. Cofiwn am anghenion yn byd ni heddi. Rydyn ni yn cofio y llefydd yna lle mae yna dristwch a phoen. Rydyn ni yn cofio y rai sy wedi tristau, wedi colli yn wyliaid oherwydd haint Covid-19 a phob haint arall ar wyneb yn deiar ni. Bydd gyda'r rai sydd yn galaru o Dduw. Nertha weithiau a dongos iddyn nhwthau gyda ninnau y gobaith hwnnw am atgyfodiad yn Iesu Grist. Rydyn ni yn gweddio am lywodraethau yn gwlad ni, a byddwn nhwthau yn cael doethineb I wybod sut I ymdopi yn y dyddiau ryfedd hyn lles pob un o bobl yr ynysoedd yma. Rydd dyd y ddoethineb I lywodraethau ar draws y byd o Dduw. A ro wbaith o'r newydd. Y down ni trwy'r cyfnod yma o salwch I ail ymuno a'n gilydd, I ail ymgasglu mewn addoliad ac I rannu mewn cymdeithas yn llawn unwaith eto. Clyw di os gweli di yn dda yn gweddiau cyhoeddus ni a'n gweddiau preifat personol ni hefyd. Bydd gyda ni wrth I ni gyflwyno yn ffrindiau a'n cymdogion, yn cyd-aelodau ac aelodau yn teuluodd ni sy'n teimlo'n dost heddi, a'r rai sydd yn drist ac yn cael gobaith yn beth anodd i'w ganfod. Gyda'r weithiau gyda ninnau ac arwain ninnau ymlaen I fod yn dystion ffyddlon I atgyfodiad Iesu ac yn ei enw. Amen. Fe'ch gwahoddai chi I ymuno gyda fi I adrodd gweddi'r arglwydd. Cydweddiwn. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefodd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gweler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro I ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda hi ni ein dyledion, fel y myddeiwn ninnau un dyledwyr, ac nac arwain ni I brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Roedd hi yn brofiad ryfedd ymdoddi i'r ddau yna oedd ar ei ffordd nôl siathre I Emaus o Jerusalem. Roedd I byd nhw wedi droi wyneb I weired yn ystod y diwrnodau blaenorol. Ond nhw yno yn Jerusalem yn dathlu'r Pasg, ond mi oedden nhw hefyd yn dystion, yn llyged dystion i'w gobaith nhw yn Iesu, yn toddi I ffwrdd mor bell ac oedden nhw'n gwybod
pan welon nhw Iesu yn cael ei groeshoelio, yn cael ei gladdu a hwythau bellach yn mynd siathre heb obaith yn y byd. Ond chi'n gweld, oedd y ddau na wedi clywed rhyw Sion yn Jerusalem ar y Sul fod atgyfodiad wedi digwydd, fod Iesu yn fyw, oedd rhywbeth yn i dal nhw nôl rhag credu yn llawn. Ond dyma nhw nawr, ar y ffordd i Emaus, yn cael cwrdd, nige a ryw negesydd, nige a rywun oedd yn ymledu Sion, ond yn cwrdd â Iesu, yn cwrdd â Christ a'r Mesaia. Ac na wnaethon nhw i'w adnabod ar yr olwg cynta. Mae Iesu yn ei gyflwyno ei hunan o'r newydd iddyn nhw, fel y Crist byw, fel Iesu'r atgyfodiad, a fel yr Iesu i'r Emynau yn medru gobeithio ynddo fe yn bywydau ni heddi. Bydd od yn Efengyl Luc fan hyn ym mhenod 24, dyw e ddim yn cyflwyno'r ddau oedd ar y ffordd i Emaus. Mae e ond yn enwi un ohonyn nhw, Cleopas. Nawr, mae rhaid i fi gyfaddau fues i drwy llwyth o luniau ac arluniau o'r olygfa yma wrth ceisio paratoi am y myfyrdod mae'r prynhawn yma. A bob tro o'n i'n gweld llun wedi ei beintio, llun o ddau ddyn gyda Iesu Grist oedden nhw. Ond os edrychwn ni yn fanwl ar y testun, dyw e ddim yn dweud ta dau ddyn oedden nhw. Falle ta gwr a gwraig oedd yno. Mae'n bosib ta Cleopas a Chyfaill oedd ar y ffordd nôl o Jerusalem i Emaus. Ond pwy bynnag oedden nhw, a mi fedrwn ninnau wrth ddarllen y stori yma, ffitio'n hunain i raddau i sandalau Cleopas a'i wraig neu Gyfaill neu aelod o'i deulu ar y ffordd. Pwy bynnag oedden nhw, mi fedrwn ninnau gael y wefr gyda nhw o wybod fod Crist yno, ar hyd y siwrne, a fod Crist gyda ni ar hyd ein siwrnau ninnau. Dyma obaith y Pasg. Dyma obaith Crist yr atgyfodiad. Nad oes angen i ni ofni bellach. Nad oes angen i ni gael yn tristau hyd yn oed o fod yn ligadystio neu'r pethau trysta posibl. Ond yn bod ni yn gwybod yn ddiamheuol, bod Iesu'n fyw yn fy nghalon ninnau a'n calonnau ninnau i gyd, ac yn cynnal ni ddyddiau ein hoes yn gwmni parhaol ym mhob amgylchiadau. Diolch iddo. Amen. Yr ail emyn felly ydy rhif 549. 549, a diolch i'r offerynwyr unwaith eto am ei gwaith heddi. Geiriau nantlais. Fe dorodd y wawr, sa'n teiddier y dydd, fe ddrylliwyd yr iau, mae'r cadarn yn rhydd. Fe gododd y ceidwad, boed moliant i ddiw, fe goncrwyd marwolaeth, mae'r Iesu yn fyw.
am fod yn rhan o'r myfyrdod yma heddi. Os medrwn ni fod o unrhyw gymorth i chi yn ymarferol neu'n fugeiliol, codwch y ffôn a dewch i gysylltiad gyda naill Emynau neu un o swyddogion yr eglwysi. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Mawl i Dduw y Tad a'n creodd ni, mawl i'r Mab, yr Iesu a'n prynodd ni, moliant i'r Ysbryd Glân am ei ddoniau i ni, o drindod sanctaidd, cadw a chymorth ni. Amen.